Chingaki aboroki wa bagendrete kwiroberia asa matemwa manene aguche guchaka rituko ria Jumatatu ase kirasi gia kirasi sano na isato bona nigo aboroki gwase chiskuru ao banyara gokora egento gekorukwa buna rehearsals abwase beroberia ase skuru ya Nyanchwa Kioge nero tetigire magega abwase aboroki gwa bakora umoroberio yoyo chingaki echicho nigo omurikyo ito Brian Sagini Sena aikera na ase skuru eyo na gotoroseria roboti ya senchera ekubwatia Chitariki inya chomotinyo gatatu rituko neria Ijuma rituko ria mweri asaboro kyobekera skia gatano na gatatu bo mwaka o 2021 gokora amariganyo nabo gokorerwa amasabo usiobwa amatemo manene a KCP amatemo ochigo chakabene rituko ria Jumatatu wono nigo abaiboli asorogongorwa gusi bababeka borikuwa ubonsi asama gokoyo munguru na kubatakera amaya. This time round nyasawo gotwanjamna tuabekire mikakati miya kuroberia abana baitu biya mbachigokora buya mono sana asenge njoyo gotoa max wetani ya U21 muna babere bakoriera enda baminto tigamba akere biya mono bali mutakire tamaya nyasawo itu na bense mu yitu na naturende asaba orokiwa waitu abana baitu nto bariganeti nga nainde bakore buya asenge njoye chinga kichiga nekere guchikoikera baguchigokora bagukora tusemerete nga asa max baguchikonyora banyora max ya maya matemo antu yagenti bya sana twakaransira muna baibuli n'abalimu koparitori bya sana ndoro cha bana bacha bakore bya mono kubwali tangane gento ngotebera boigo this is first round esukure kurtu ansete abana abachiko somerwa se kanisa ime nchino na somete skuru from standard 5 to standard 8 nonkoretega naningira kikendo chinge kyabere history gesegitanya gukore kanisa skuru ya kerore kuru yansete yakora the first day abana bairwe kanisa mebachi kusomera yondo cha abana mbacha bakore biya mono sana ntu yariganiti buna abaibuli bekerore litangani kegima tigato twerigereri nabenga buno rabekerigena emesa igoro akarorire erimo nabo ligoturungana twegenire nga Nyasaye nkori bekaririgeneri ase aronge litaturungane ntubwata gosemeria tiga Nyasaye abera sabana aba twamutigeire ababeke chimba bachaime abaiboli ntobwatinsa bagote umuswairi agotenga safari ya kesho upangwa lero igabuna mwa onye mworo cha mangana aya chaka kwebanga beka chibesamo teche ko mwana okorere buya naliwo cha kominyo ko cha koranki okora onye kubata ngombe gete konyoruki neti aseke to cha kosomerio mwana menyoki echiro boni gato chwanga ike akoba matemo asoka in 10 days after bakorera okora ntobwatingaki nande baichinga kechingororo omwana tago chiko tuchinzi kana ndo chikokora matemo naomba liba uchikokora matemo abo class 8 twanyare kubaya geometrical set na bintu binde bile baragani aso chi kobakonya okora matemo abo boronge Nabuna Ndizi TV nechinga kichinde tukubaganelia ama ya bonsi uba uchigo isaransa gochakera litukura Jumatatu ilikoene kiango chibali goikerania chindoto chiabo ingo reporter ya Ndizi TV ereteria Brian Sagini Isena.